Ingdeng truck believers intercharge Ningkan Esek ameipi kepaman pon. Son si inter believers charge karbi ang long arlo difu chanduni big rong mandu adima long kresa na dorom ke kroyatum Ningkan Esek pen epong rada ameipi ni thoma farman hokon si padupon lo. Laso ameipi along lihisar poman pen kachop hapon ke ACEM richatong be phanse hangpon lo. Bonda pornang chitonun edet pusin hang pachini don lapen phapang jangalohi kachop hapon district pen mai phu pen chun bang lapen difu DCOF stavatum lapen chop hapon luncheto song holy trinity big harkong langso lapen Easthern big lorob langso tum chetong dun si ing samjin pen ni thom na jai mek pachun pon lo Nangte nang litum la Ingdeng sok Ningkan Esek ameipi ke paman pon la ke nang litum komentu Ningkan pen senang litum kibi pon ceng lake nilitum la bangso kibi pon ceng lake nilitum hidipi along pensi nilitum ninggang samabi pensi nilitum hadak ceng pon lo hadak pen ceng pon si pini an ke ceng bom bang bom si non an ke nilitum Ingdeng trok an le lo la bangso Ingdeng trok kibi adim lake dak rong mandu dhonsri homosti lo rong mandu along sini tum paman pon lo la bangso Ingdeng trok long ki paman pon lake nilitum konstituensi pli pensi tum chirap pon lo bangso konstituensi lake dhonsuri lapen ke lumbajong lapen ke borja lapen ke singhason homosti pen sini tum la sarita homosti pen chingrum pen sini tum dak Ingdeng trok phan tum pini la bangso paman pon lo nangte la difu long ko ana mondudi la chetong ke nilitum lalo itum nilitum dak konstituensi pli along pen nilitum monduli ka chitong la hano nilitum monduli lake nilitum 22 ta do lapen ke nilitum fellowship lake 3 ta do lasik adu ka pen nilitum long ko rapho achas sin tum chitong pini la bangso pini la bangso amai bang ke nilitum lalo la bangso ma ki cheng po tum tarik hini pe sin tum cheng pon lo lasi pini ga nilitum last ki piju rason lo nilitum lapen nang litum Luna Loben Kapurhi, Pastor Yupson Sangma, alang nito may sisig may pendono, tarpasote amar. lalo nilitum la bangso mai phan nilitum to behet nilitum la dak nilitum delegate do pono la bangso lo nilitum ke kai ke tame nilitum ke ningkan thom si nilitum ke la jitu cheng mane regular si do pono la simuning nilitum ki biji la ke nilitum dak selong ri manjar long si nilitum biponji la pen next ningkan la ke nilitum la dak free lang solong si nilitum paman pon po 2026 apen 2027 ningkan ke paman ponji la ke lower habjan long si nilitum paman pon po nang litum mane aduhi aman den kachop hapon sondoma lalo nilitum aluhi man pon kachup hapon nilitum do pono athe nilitum la bangso kachup hapon la kelitum education IM lo mate nilitum recharge stock bi sar phansi nilitum aluhi chup hapon lo sitami alangli pini la bangso mailo na kachitong unde de abang kelang litum maka siksak do kok lo athe lang litum nilitum alangli hem down si alangli nilitum ben alangli pen tum chingki che than pen si alangli pen mesem chingki che than lo sitami alangli la bangso litum clear nang than la heno athe alangli tum pini apor alang tum khana pura long alang le tum minister program do pusi alang le tum dun bek nang ji pumasi alang le bangke pinang chitong long le pusi alang le tum han than pikla lo posi lalo nilimen la ke jemingti la penilidak difu district matela chata constituency homosti lo nili finance ar pulo nili ke bangke lapen ke aku do thulang la ke nilitum la bangso mai lo nilitum pini ka chitong la ke nilitum penana muluk do la bangso ke 600 above nilitum pini la bangso muluk chitong pon lo lalo ki jusi ani lo lalo ke bang pon nilitum la bangso believers Easthern church la bangso Ingdeng trok amai pen nilitum nalitum bangso tirikamen cheng lo la pen la bangso nilitum area pen cheng lo pon nalitum han akiro la persona tum han churu parti go tu bang pen pon posen tum akiro pilo la bangso tirikamen le pen tame Bonta Nepal Ekroyatum aprang si nang lihin pen nang limen pen pachini te Oto nilimen lake Reverend Father Ruben Togbi nilino na matladak Tipu Diocese long si kamsirap tunbo Believer Eastern Church Tipu Diocese along nang tum la bangso ameipi ke men kita senang tum kibi pon ceng rong mandu kalang ladak rong mandu lasi to aprang sila hai alam nang litum
hoi pen nitung pan karju pon apa churu parpik lo lasi verses 13 to neli chapter aprang 5 si ke verse nitum believer 11. Eastern Church atum akimang pon lapen ke klem pon akam pachini phaning hanglo lakin nitum believer Eastern Church atum amotu mate ke klem pon akimang pon ke lahen lo serving God, serving humanity. Arnam asai claim lapen ke ilitum monit atum apan stame un anpen kaching thur our side punon ajat punon stame ke me asai ke claim pon lason sinitum mang pon lo lapon claim pon lo lason da taxi nilitum lapuson child development mate usomar tum pan kang thur pon jia pan hai hui a project stame nitum deng ponsi pinang ano sumar tum pan la poson sinitum ingthur ponlo lapen ke women empowerment la al sumar injermar tum pan stame niltum kirung pang pi ponja pan la poson literacy center hai hai khulisi ke pori tek dep atum hai hai apan stame nitum ke pori tek ji aja kong la poson hai hai stame nitum deng ponlo la sinili ki pudam ji pubang ke nitum believer Eastern Church atum stame khai kaching thur ba det kaching thur along litum stame chirap chitudun lo pusnili ki pujia phan bor ilo lasila bangswa mei abang lake kidam tang ningkan trok pensi ke chenglang mane lake ningkan isek ameipi pulo lake dipu district puse punili tum la ministry area nitum thakrai do district pusipu la bokajan district putado dipu district daithor district chukiola district hamren district apusan litum ministry area ki thakon amen do lake lasi lake dipu district lo lasi ningkan esek ameipi lo lasi labang so mei kibipon ke nitum lain lo karjong achithe karjong ahin lan so se nitum kaching thur ponjia phan la poson akimang pensi lapen ke lahin ningkan esek ameipi nitum chetong pen lahin kaching hon seroi kachip pachini seroi kachirap kachitu seroi thek japan akimang pensi lahaya mei bangke nitum bipon Coba pilo media according apan lalo pining Ingdeng trok Dipu district ameipi kepaman pon long lake nitum ningrong pikhang lo lapen pini nitum tarik ini pen chengsi pini ke kiju CR ni lo lapen pini lake ong tung pensi chetong theklong lo lapen ke semet labang so program apan nang chirap dun mumani ke lobsun si ningkang sampen sang lin korapo kumani ke lobsun si labang so program aparman tangka parupo lapen suripo lobsun si GP pon lasi lobsun mesin itu labang so program tame tumpa chun pon long lo nili bang ke kongchun bang lo tirika ame long elemen bang ke ajoy pangcho Are you ready? Yes! Are you ready? Yes! Okay. Lalu kita kata kita apa itu mana tu macam ni lo? Ini tu kan sebenarnya itu cuma putih nama. Arnab kan kau mana itu? Itu cuma ni lah. Tapi Arnab hari itu kalau mana itu kau Arnab deh kita tak jile. Sini tu cakap tu deh. Kita kan deh kata kita kan nanti deh kata even the fathers, even our fathers they all have to dance again. I request the fathers to dance. Okay. Okay. Can I? Yes.